ai o le sili o ia me uma ia whamalo si ai le tino keriso o le au whatua tua uma i le nei e fiafi o le au kerisiano o le au paia ma le au pele lo mātou atua anga paia fia mai oi whapenao na mori o lau upu ma lau sa vali ia i le fiafi nei tamau o mātitalo ia o se upo le amata utala ia i wale tusa malau whaafonga lele ia lu mātou atua whamangalo mai i maua o auna wa mate vai mate le lo se mea mate whalangolango atu lau fio i uma ia amata ina e lau fio le nei whasoa ma le nei mata upu ta maa ia whai wina e lau fio o iatu me uma ia te oe ina ia tele mamau alunga ai se vi inga o lau fio. Na ia tu mai pere fata wa ia i ma ua o au na. Ilo mo Yesu ma talo wala au to nei. Amen. Amen. Ia, vi ele tu nei via fi ele manato la fa ia lo leo. Fai ma fonga tau moli ia i sunga ia pasta mai. Ia mate fatalo fatuai maleranga fawalo ia i lau tapo inga sa mo nei tu lau leso ia malor so fu manuia malor le langi mama ina wata to au dia fatasi mai ia le nei tu lau leso ia a mau lo pe le inga masina i lo to so fu maso mate wala ia la le tu nei tu lau yavi toa se fatalo fa le ofenga runga pa ia le tua lo fa penao na fa faile malu ia i tu e fia matulu inga umo le nei le rolangi ia lo fa penao na mau mai le nei por kalame me nei tala inga o le LAOAI ale tupu ia i le nei fiafi ia fatalo fatu ia te oi tangata o le tua malo fa tua ia i le nei tu la reso malo le on sai malo le fato toa i le ngā le tua. Ia whataro fato ho i le tino keriso, le ekalesia keriso Yesu, ia o le au kerisiano ma le au fatua tua uma, ia o le au pele ma le au paia, ia i le nei ia fiafi, ia malo so i fu manuia malo le langi mama malo te talo, e le manatu o lau te talo, ia leo lo maua i pea i maua, ia le malosi, e wha aua waipea ia le tātou poru kalame i afi te tasi. E le tu ua fo i se whatalofa. Ia i wō mapaanga, mainga, ia o lo whapenao na fia pea e muli ta ia pea le LAOAI e tupu, ia i afi te tasi whatalofa atu la ma le anganga whaloalo. Ia te oe le uso le tua fifine i le li. Ia i le neitu la o le aso, ia le tua, tai talo ia fa malo foi ta poi ia tele mama wolunga se vi inga o le tua nei fiafi ia e ala le fola ina o la upu ia o se fatalo fale o se fa feilo ai ia e fatalo fatuai male nga fa lolo ia il pa ia o Samoa ia il nei tu la le fiafi la tu ina tu minute le pasta ia fai foi sa fatalo fai pa ia o le fai nga buena ia ili nei tu lau le aso male anga whalo alo pasta vi ia le tua ia ma lo whaftai ia e patalo whatu le a whainga luenga tofe le tua nei fwoi waenga le fiafi ma lo le tauatai ia whamalo i le ma lulue le nei aso whaftai fo i whano nom nui le li ia wase manuia o ingo i kalesia ia mai se fo i o Leatinuu ma le malo whaftai tele la auto talo whaftai fo i la auto lango ia o long whai pea o na whaau nei au unanga o whaupopo mai e pea le malosi mai le li o na wana o auto tausanga whaftai fo i le tuwha pulwanga ia a wale tino kerisa mese lau whatotua tai lau lango ia le tua fatalo fat fo ia la to lo fe mai ngalwen tai ia nis leo anga ia tu moto mala o ne fia ma lo le nga lu le yaso ma lo fo ile fa malosi ma lo le sai ele fa ngofie ia ai o le
tātou loto te tele, ia tātou whātua le lii, o lo tātou o paunai, ia o lo manui ai, ngā luenga, ia maso se whaiva alo filima, ia o lo tō ngā lue ai, ia whatalo whatua la nea thiafi, ia le au nanga o le LAOAI al TUPU, mo oe malo ainga, ia i le nea thiafi, ma le nganga whaaloana, whaftai. Ia, whaftai pāta. Te ele manatu, ole a tātou wanga i saolo e le tātou mata upu ma le tātou whasoa nei fiafi. O le fiafi nei, o le a tātou a mata i le lua le Samuelu, o le tusi e lua Samuelu, lona mata upu mua. Le foi upu la e mua, e whangata mai le foi upu e lua se fulu ma le fitu, o lona winga, e lua se fulu ma le fitu versus o le mata upu lea po le chapter mua lea i le tusi la lea o le lua le Samuelu o le asavarai le na wha umatu ai le mua le Samuelu ia atonu lea awhai o lena e mulimurita ia la foi le whasoa le mua Samuelu na mata mai le mua Samuelu mata upu e valu ia le ala na whai u le aso warai le whaipu o le mata upu le pe tolu tasi ia mata upu le mua Samuelu o le mea la le o tupu i o manatua o mafua o na amata maritusi le o Samuelu mata upu e vani ina ua manao isa ora elu se ora tau tupu tangata ina ua le to e fia manao ia Samuelu hoile e avea iova le atua mau latou tupu. Ia atonu naua e si le fia le mafuanga. Pe na mafua na mafafauto ina manenue. E faise o latou tupu hoi le tangata. Ona o le fia fai oloa, ma le fia fai mea o whanau o le tangata le al perfecta le o Samuelu. Le tamana o avia. Ia ma le tama ingo ia Yoelu. Kana utamana e to lua Samuel ola uala na le sanu nofo i oi mesepa ia ola uala na le na mafua iwa malosi tele le fia fai oloa fia mana o i mea mewa pena na lai ona sui le mafo fau o le numato ina mana olola i se tupu tangata ia le ala mafa soa tu ina ua vea ia saulo ma ulua i tupu o isaura elu se ia ona le usi taile ia saulo ile fato nunga le tua le naturi atu alu e fa umatia amaleka ia olanga mistake o inga le olanto e suia lola ia le tua le tupu fa u lota vita ia atonu le na ma faisi umi ma fam tala tua ia le tulanga na o iai ona o ta vita le o fa ai tala bo le stanga matua pe a male luas fulu ma le lua ta usanga o lon matua le taimi le va vai le taimi le fato atu la me la ta vita i ile lua Samuelu le mata upu mua o le vai aso le na te le o fa le mua Samuelu le chapter le tultas le ala woki lo ala ia saulo le tawa woki o ila le ala fato a saufangai lo la ta vita ia e me i lo ilunga e take le position there as a king of Israel ono woki ia saulo le tawa le ama ia ruai ma filiskia mana tua na alu na o filiskia ka o masaulo mai sara elu to fo ita vita wale mana o filiskia lau ke o e kauma masau to fo I le mele le fanua le e ngoia sekeleka le na ave ye le tupu kata le fasfanua le I sekeleka e no foi ake o fo inga kunga ka vika o ave amaleka ia le nu o susumu le ai ave uma fa finge ma ko inga ma kalavou ma ave uma ma moi ma me uma o le mele mari ele tala foi le pe ka o fa pupu tu fa pe e ka o amaleka ma ta vita I no fo I mai sekeleka ia ai ka ro isara elu ma friskia I akikilo ye pe foringa mai lenga happen le taimi tasi taua I lua
ona au ngofo e mafo ye pe fo linga mai fo lele pe e mali o leu o ia filiskia kau masaulo mai sara e a leu ko fa fo i me filiskia ia ta vita i le mele sa ngofo i sekele ka sa ngo mu umare ai wa ave amaleka ia nga vai ko rua va ku ma ko inga maka maki ma me uma aki kilo la ye ku sa lenga kau i tau uma i tu e lua kau ka vika ima amaleka ai kau saulo ma filiskia i o le fo inga ma le ala wa kau i le ala oki le ala o ti lo la saulo i le kau ma filiskia o ke malanga fa ngau ia ai so solo ro Israel mai tala tus ona o mai ele o filiskia fai mola ko ai o ka vika na alu tu lo ia amaleka na alu fasi o ki uma ia amaleka ko fa foi uma mai a me o le mela e mari ele le mele le la o le afa matala tu fa pe o le atato fato a faita u ale tusi i le veses fulu fitu peo nga lenga sui ia le tala le tustala o le la utam fai foi le fam tatala tu fa pele foi pumo i le foi pues fulu ono i le lua le Samuelu lona mata pumo nga le la utam fai foi le se awala fa fai ngofia ia ma fa va veio na uma ku le chapter le nei fiafi ia o tala wa a fai o stangata fai tautus pa ia fai ngofia ona e malamalama ma catch up mai le mele ma te tau fai e fa matala tu foi le ina ia fa fai ngofia ma fa malamalama ia mo tata uma kemsiano ma la fa tu nei fiafi foi mai fa mai e lua la so na fo i mai ta vita i le mele na lu kurikuri loa ia nga wa ma mea ia nga ave le amaleka saulo o mai lola i le to fo i mai i le mele ta o sekeleka ai ke wo o mai ai ke wo le aso tolu ai ke wo saulo kanga ka fa mai ngai sau mai o le tu tau a saulo mai sara el e saulo tanga ta o mari o le mele la wa ai o lena tau ia filiskia ma saulo ma Israel ai sola mai tangata lea sola mai ia tavita i le mele ka o sekeleka amen lena sola mai le tangata lea o tangata la lena na su foi le tavita no fisilia tu i tavita po feme sai e mai tangata o ia na sola mai o le tu tau a saulo ma Israel fisilia tu lo le i o tavita mai la kau mai le tau o tangata la le na ia fa matala ia tavita le menga kupu fa mai tala tangata le mai o ia nga so nga alu i le mele ka o le mango o ki le po ai ke wala ku wa ia ku wa foi o la to na ia pe o la fa lango ia saulo i e langa pelu po o le mea la mari o maritala tangata le wa ia kua so solo Israel o le kele la tangata o le woki Israel woki le kau mfiliskia ai kau wako ila ia saulo ele yoki saulo pa mai o lai to na i le winga la fa lango i langa pelu o longa winga mana tu wale ma fa makala kua o saulo nga pule le ola nga fa palasi lungo langa pelu o longa winga e kangia mai i le mataupu muli le o le mo Samuel fo nga mai ele yoki Samuel pe o le na o na fa pa o tua i lungo le pelu ele yoki la kupu le kupu o la fo ela ve i mo meo le au fanga o lona winga ele fa matala mai le fiopa ia le tu pe fiengi u la tu lau i le tino o saulo o le fa mai i le melen ma fa so to ele suai ka mai o fa pa u lungo langa pelu mana tu le fa ku langa so ka vo le sa o ku i nga ia ai musu ia fa pa u lo ia i lungo langa pelu a ki kilo fo langa so ka o la o kilo fa pa ia ko fa pa u male mo me foi le pule le ola por su sai
Ale ua oso mai lola I le mata upu lea mua. O le lua lea Samuel. Lea la ua tau mai lola tangata lea. Ai fesiri aku oi. Ai kali meri tangata mai oi o le Amaleka. Ai sa sola mai o le kukau Saulo mai Israel. Lea la fesiri atu Davita. Oa mai la le kau. Fasau kala pa oa meri tau. Ai fa makala lola e tangata le mele. Mai o yenga songa alu I le maunga le ki le poa. Ai la kukau e ua. Fioki kelo kako pa u so sola Israel. O fai inga. Ai kau ko la tangata ola Saulo. Ele yoki. Fa mai lo le yo le tala foi le Saulo mo fai. E sau fa mai e sau ku ia. Longa winga. Pe foringa mai. O laika oko tulou ia le tupu I lunga le pelu ala le yoki al mera le ufai ko I lor kakare sau ke ku I lunga ku o le ia makua I tulou le lo ia makua I ngoto ia le pelu se kulou ni fiafi I le tino o kupu o le me mali ela le tala ala kulou ma le ula le ala kulou ku lo ia sau ku o le kuunga ala tangata le ia sau nga oki e lo masaulu. E ise me mali ele I le tala le pe o le ala le o koe fie mga wha makalakala kua pea. O ngō saulo, nga wawai ese e whiliskia lo ngauru. Ai kirikilo me le o kupu I le whamatalanga tangata lea. Nga ku ai a saulo, o ki loa saulo ai kangoloa ave lo le pūlou. Le pūlou hele le kupu. Ave markau lima sai le lima o kupu. Saulo markangaka. Saulo alu lo o ia kavika. O longo inga pe fōringa mai foi lele mafo fōr kankaria. Kongu ai ala ku marpulo o kupu markau lima o kupu. Nga mau ai leo sanga mea o ngai o pea. Pe mo isong ko kongi po se kaui. Nea nga reki kilo mai kavika o leo ala ku marpulo o kupu markau lima o kupu. Ia. O mela ia na alu martangata. O leo inga lau kala foi I le mele. Pea kilo I le mele na whamatala atua foi le iluma I le momo Samuel. Lea nga ofri skia ma ave le ulu o Saulo se ituro. Nga wawai ese friskia nga ave le whaka amilo solo I me foi I o la kua. Ave kingo whaka ukau I pa. Lea nga mai koa mai o ikiriata mai e sa wari mai po koa o mai avaku kingo o Saulo malanga whangau lewa avaku lole mwhainga ave o avaku susungo ave nga uivi pe o mele na matala noa I lona winga wa manongi wa mangongi I Saulo malana whanau for susungo kangaka ia o le tupu lea ai wawai e se ale kupu lea le kupu mua le maka foia e wawai e toi o isawa e lungo susungu o kupu lungo fai ngā kupu e makua I fai ale mea fonga le o le proper burial e makua I fai le sau nginga le kaunga le mor kupu e ila o ka vika Solomonga Mikaele o kupu le kupu le mua lea ngā susungu e whamasingo e oi ne mafo anga lea o whaku lea tua e alu whaumakia amareka e laku sama akako ma mai povi ma me peki a ngai osi ele taulanga I le tua o le mea la leo maria I kele le mea lea ko fesilia kulola I o mangai o fesilia ta vita le fai whawhenga I lo o kisau whamatala mai lo e tangata le langa mea fai I a sau whawhenga I lo o kisau whamakala mai lo le mea lenga ku I a sau o whaku Saulo sau e ku lungonga ia ia ku loa oki ia aiwa ia ku loa kangoloa mai le pulo o kupu malangkau lima Saulo martangata Saulo alu lo o le mele ka o sekeleka wa langa ke lo le itavita I ele ia o friskia o le maria la ia le mele o kupu le uso le fia le leika ia mea ka fia le leilo fai le uso ia mea ko ngā sanga mea ngā le labo mai ia te ia o peke le se mea ngā loin me le lala ia le laku e mana tua e laku marang kala lea e maku o le mga fai so o ala kala ka vika ia
e le mawhainga o lo lima i ka kau wha uinga e le tu. Le whainga wha aoso e asa eli, e kama along kua whingi, e kama se ruia. E kasi akala ka wika rea. Ko pepe se, a kongwa laku se kaua maoki e, le alau oki. Le alau a kau i tangata le o le amaleka. Le alau alu lo maripu, e kele meo le kuku oki koe alu. Ai a whapea ia laku maripu lo o kupu mare mama re kupu o ia kai loa e te mako ia maka uki a le wo laku maripu lo o kupu markauri maripu. Ele leipanga whapea laku lau oki. Oki saulo. Ala kuro e sel pu lo wan mo ia markaurima. Ia ore ponganga. Lenga laku ku e pakua ia ia ki maripelu pakua kupu. Pea whapea lenga nga ko nga i penga whapa u aku le ia le tupu i le pelu se kulou ia e le o kule lei po ia me whapea nga ia le alau ala kuku ai pe o inga i lope nga ku ai vili e longa vai pe o la e kupu la le yoki lei e pe ka vi o ia e pe mi milu e le vai o kamalo ya lau sau lo fa makala ya ka le lau sau lo fa makala ya ta vita la nga fai ya sau lo palong mangaku pola sa nga me mo mai ia pe fa pe e pe ki mo song fa ua ia me fa pe nga mo me hoe fa mai ko inga mo le mo susu wale ia fa au pe ale e fa matala tu la le tanga tale mele ya ka vika ia asa ei lo e ka vika ngof moi korku waika ia fa fe le wo ele wale so nga ia lo fa si o kirku ia o ia le wo o longa lima tanga tanga fa winga le ko ale nga alo ese me ka vika wangi ia o longa lima i ka ka fa winga le tu ale wo saulu kanga ka amaleka por tanga tale peri tomeina sau fa aoki kanga le tangata o pewi to meina pe o meanga wa o kasi le mea e fai e ale vale o le va o le au pewi to meina ia ma le pewi to meina i le tino o le pa wa pe o le peri come ia o le aka le o le whiangainga o le whiangainga le a iova le atua ia ma Israelu longa ngu whiwhiria so e fai umala e kamakange o Israelu le mele ka o le perito e o lo le po valu whaking o lo le mele o le perito me le pa i tamata le uma Israelu ia le alaua fai aku ia a saei lo ma uforku o makua ika lo marku ia le mangingo fai aku loka vika ia a riforo fasioki le rina o le maria o le melea fa mai ka vika mea sili o leo e lunga longa ulu longa ia lava koko aisea le anga leo sawa ia mori mau mai langa menga fai o le manga ia nga o le mele pea i fai pule sulu wa le fka ka orola fai kaufe pe sulfiku nga i fai muri bo le ale mele wa le a tupu a le wo fa matata la tu fa perva enga le mai le fai pumo mo le fai po sulu ono i le tangata le na sau ma le pulo or kupu ma le ka ulima or kupu nga sau ma ia ka vika i le mele ka o sekeleka ia sau le ia lo sunga ai be sau fia le ia ka vika mau ai se e mau ai songa kaui ke le vo lele ia alo fala melagu le o ia le nga kulpa ko kupu o ia le nga ma ko i vivi dia le ia le tau por pelu le sa pa uil kupu ia pasa tu watu ia o wale o i vai nga le o ia nga mo mai lo nguku nga ka ukala mai o le media e lunga ia o lo koko langa isia langa wa e fasi o kia le tangata wa fa uina e le tu ia lui fo lo markaka le ia fasi o kilo ia peisi si me ia ta tele
Fai tau mai foi pui e sufitu ngai lalo pas. Ia mana ia teli. Lea ua manino lava le vaenga le fe mo masumu le ono. Le ua tawa ai foli. Ua matua i sangi fia kwa le usu. Ia. Malpulong. Malkauli. Malku. Pela le winganga le ni tala lata. Pe o le walu ako fia le leia tawit. E arua. Makua iki ngā ia le loko o le tupu. Langa o le kele e ui le lama o saulo ma kurikulinga inga whai mai. Alanga e iyo o hale lima o tawita le tangata o ma whawina e le tua. Le si me mana e tatele me i hoi posuma fitu o wale. Pe ia tato wawa ai le mo Samuelu toa la. Pe o ile nga rū mai e tamalo sau. E ui aua alu ese le mamalu o le tua. Whaau o le tua tawita. Alanga o le nga whai mai aku ringa ia. Ia, Mikaele. Le alau kako amaka menu ka upu e lua. Le lua Samuelu mtau mua. Salau i le o le wa le usau whai tawita. Second King. Ia, le usau whai tawita le whai inga. Le o le winga lak tala fwoi lele. O le te le i o nia o ona mangi le songa le au mai mo tato. Kai peila le mele. Mai le kaimi ako e ui wai loa e tawita o le sele mamalu o le tua mai le tangatoso. Ai nga ke le i whaia se mea e le anga le tangata o mong whauinga e le tua. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Awa nga whaia tawita o le sola. O le sola e se ama le tangata o le lama ia te ia. E o i le aluaku o iona tana le ngaluaku ai whaifea ngai ngam tawita. E o le maanga ngai ai o le sona le tatu te mo i neitus. O se o unga fo ima se fale ha unga mo tatu leo ke wisiang. A tonu e tele taimi a kako wa ia klo pe o fasanga tau malisa matau tatu mana o tau ia tu le. Ia. Alma ngai o le fa o ngale au mai ta vitai. Pe vai nga lama e sa le fasio tia ka o ko ka le kan fasio ki sa lo. Asa ie el tupono. Kokia. Le alau kako iai le lua Samuelu, lo tato amatata mo. Le alau sau whai lo tawita i lunga na whai. Amen. Praise the Lord. Ai makai i mea lea. Ia. Le alau a fia le ia kule uso lea. Ia ai ko ka ma i lo malku. Ia, a lea. Ma ngai e o le mele a matai e lua le Samuelu. Pe o lea tau o le transition. Ia. Mai a saulo i a ka vika. Mai le kupu mua i le kupu longa lua. O le ale mele o iei. O le ua ka le kaimi le atua. O le kaimi le ua ka i, o le kaimi saoa. Wa umai a saulo. I langa ngofo inga for 40 years. Ia a se e mai loka vika i. Nga ke a soiku langa i a saulo. E a vea matupu longa lua o Israel. Amen. O le si me manga ia i mele. Pe yung e saunu. O uma le appointment a saunu. Wa uma long kaimi. O uma. Le wa o kaimi o tawita. Wa lewa close down le ia longa whaila. Wa uma lang a contract. Ia. As a king. Wa uma. E umalong sa ifuma kwa parang ko kalaki. E oki ako ama kwa ya. Al mga ngaya iyo upungay kong ole taupu muni la val mo sa mo wa mana ol tamalo e o mele oki o ngolong atu valley. O fia oki. Ia. Wa ilo e sa o le wa nga i mai filiskia. Mau ai kwa ka malo wole lo to ta vitali lo po fe boy. Ta ki lo foi o le me se isala el kas. O pepe uma isala el ko ka oki ka le vai ku ye. E o foi la le tala tangata le. Fo mer kala ka le. O ia I lo aya ele ko ola. Ele ko ola saulo.
Meranga nga punga lola kamare lunga papa kua kufa le por papa tua por manava sei tu lo ne via. Ma fa o lo ma le oki kupu. Amen. Ah, ma nga i lo ma isa al me wala nga kisi la fiel me le ye itavit. Ya, nga alu sa wa mar pulo mar ka uli mar kupu. Alu lai ol mele ka o sekeleka. Ah, wala nga ke lo nga le mo foi. Ai ele o friskia. Amen. Ah. Mga ya kere mele de tupu I past. Ana ya ting. I ele li. Ya, pang si ba nga sa ufia popoto ile. Fai mo nga fai po suma leo. Ya pe fo yo na tala ina to le suma ya Leatinuu le fiafi. So fa fo mo tatu ai. I ele li. Ya, o masalo ra ta o lo e fai tal fo po school fitu. Pangai fo yu po fi, lu fo fitu wa. Ya. Ya ka mai lo le kongo fo yu po ya. Ye fa wa to ile le tafa so wa kilo ile mele ile chapter mua le pe le fo ringa mai lu nga pa ya o le pat mua ne ye tangata le ya le sau mo le kala le sau e mau ia ka vika ia ai sau ai oki ya a le manga ia la fe po su fitu ngai se ia fa uma le chapter ya io ka ko kilo lola po le ala le responder kupu po le ala ngamele la fai amen ngal manga yanga wa le wo uma so alu fa fika uri le amen yanga sa wo fi le mai ma sa wo ke le lopu ke le lo fa makala po le ar ko nga ma fo le tanga tale e sa wo le so no pe sa fo le fi lo ma fi manga o se taui ya ko le fa pe e sau ka umai ka vika o le ama ai fa pe ka umai ai fi ai ta ia ka uaku ia nga ve o mai foi malanga ia point ia umai ve malanga ia con kala ke kapungai oi malanga ia I ku lau ia o langa ia close down malanga ia story yeso so ngaso so om solo o ka eso la ko fiele le ia ku ala ku oki ya po langa banga ia ve au ngal ku ia masano po se me va pena ia mantu fo ia kele ko nga ka va pe e ala ngala ko faia me fa pe I pule makai maka ko foi le lunga le ia la ko le authority o so se mea e ala ngala ko faia me fa penga o me fa penga amen fa pe ala ko lo fa pe me lo ka vi o ia saulo la o kai au kai ko se la ia pe sau e fai ma o ko along ko amen por ko along alua me fa penga pe se kulanga fa pengale nga manga organ kala amen no ala ngala ku markala le e foringa mai foi le o le tala le kala le ngala ku mai ai ngalo ya o le kala o ki amen o ngai o ka vika e wale va kere kuri saulo e fesioki anga ku mai le to saulo I lima ka vika ai le ase me ka vika fai le ala o tau nu wa upo ka vika fai I fanga o ron ko fingi I le kai o lo lima tangata o fa winga le tu ko bebea o pe ke wala ku se ka o ma o ki ko ya le ala amen le ala o ka ngu I le mele mari ai ele yo ki ku po le ngara bea hallelujah ai ka mai ele amareka le ku lo pa amen o fa ya ku saulo ya eu so mai lungo o ia afa melang kala o langa va ai ele ko ola ia como foi sa o sesiku pat o sa si fo ia ai pe wo fa pe manga ya ro ku o ya te o le mal pulo mal ko sei lo ai te o au lengo ke ku ia avo ia ka le la mala manga ia pe la ma fo se kala leila nga me la foi ai le lo ia nga me o ki ia amen pe ko se foi nga nga mo amen ia vi ele tu e si me ala ka fa ka lo foi pu ia vi ele tu
Ia foi pula e full fitu. Pula ka fai ka uma foi pula e full fitu pas. I lalo le ia full e fa uma ia le chapter le ia walangi e ta vita le nei fatu e wolo fa ia saulu mai ona tana lona tali. Wa fai atu foi o ia. Ia o ina le whanangua iuta i le au whana. Pauta o tusia i le tusia ia Sarah o le mamalu o Israelu o fasia i au mea maulu. Awe o mali li toa. Awane i ta ua i kata. Awane i ta la iatu i malaya o Askelona. Ne i ori eifa fine o Filistia. Ne i mita aia fine o ele peri tome ina. Maunga o kile po ai. Awane i ai se sau. Awane i ai se ua i ate o tou. Po whanua e tupu ai taulanga. Awana ina ai talita atoa. O le talita saulo peise i na le whauina o ia i leu. Na le whafoisia le au whana i ona tana. Ma le pelu a saulo e le foifua lea. Na le toto o na fasia ma le ngā o toa. O saulo mai ona tana sa pele ma anga whaafia i la ua ina o soifua mai. Ua le tea ese foi lo la maliu. Sa sili o na la tele talise i aeto. Sa sili foi o la fita i leona. A whawhi neo Israelu ia fita ngisi o tou ia saulo. Sa na whaofu ia te o tou i e mumu. A toa ma mea whawhia. Na ia te ua o tou ofu i auro e whamata ngofia. Awe ua malili toa i le taua. Iona tae nai ua whasia oe i au mea mawalulunga. Ua tinga ina au ona oe lo uso iona tae nai. Sa au matua fia i ate oe. Sa ma e ulava lo alofa i ate au. E sili le alofa o whawhine. Awe ua malili utoa. Ua mau wai au penga o le taua. Loi, aleluia. Ia, o lea la, o le mea la le ua umalona whasioti le li lenga lako male kala. O i la pa wawai e, lea la ua tusi lola e ka vika le pese. Amen. O le pese e au a lofa, Amen. Ka male li, whaku pese li ka malo, E kele ka lengi al ka malo, E lo penga nga sola kwa ilea anga kusil pese. Ia, foi lá ali. Sola ko ilea anga kusil pese. Foi lá ali. La fianga ilea mea kusil pese. Kusil. E mea kulikut. Ia. Pa afua ia in ta upe tolus hulu male tasi o le mua samu. E le sin kamai kaimi anga kulikuli mai e saule fasikos. E umi. Ore makoi umi ia. E ki kilo i kupu umai ia. Le famela fe un pa ia le tu. Kai pe fora saulu. E fast full ka usanga ma. Ia. Ma kupu oi saulu. Ai kilo le kaimi lenga mal makua o kavika. Lenga fa u oi ngole uskai saulu. Amen. Pe ale va o se fulu valu ma le lua se fulu ta usanga le makua o kavika le kaimi. Amen. Ka kaula foi le anga ile lua se fulu. Amen. Ku e lola ia male a fuala le kaimi le famele fiu pa ia le tu e fast full ka usanga nga. Longo vinga. Pe male lua se fulu ka usanga o moa. Ka usanga nga kuri e saulo ka vika. E fasioki. Te vai o kaimi umi. Longo vinga o fear me alu iai. Ia me foi nga e muri e ale planning ai. E fa finge o oki o o lela. Nyela fa mai wa foi le walangi po e faku pese o le pese au lofa, o le pese au lofa. Longo vinga o le o la sama pa. Pea. Ia. Le pese au lofa. O le pese au. Sa sa. Ia. O le pusa wanga, o le vi. Ia. Kai pe pese foi ele que le pese ka mi. E o so te
la. Ia. Ia. Pe kai whapenga, se pānga me singa pisi. Sulungi atu ai o fo. Pe kau whapenga, pe se lenga pe se tāwita i. Praise God. Langa makua isai ia tāwita nofu. Amen. Ina wo o mai le tala i le hoti o sau. A sau kangaka le a mai le tala. Ele i whaingofia le tupu ona. Ngā hurt ai le kupu. Ioi. Antua te leo taimia me tāwita. E le o lo lima i le tangata o mon whawina. Amen. Ai renga karanga. E even, o langa wo. Amen. Te loa e upo māngai a le whai ue le chapter mua lea. Le māngai a i o upo le i. So kanga whai kau o langa lenga o kaua i. Wha mai. Ua tīnga ina hau ona o oe lo uso i o nā tāngai. Wha mai da ia. Sa hau matua fia i a te oe. Sa ma eu lava lo ua lofa i a te oe. E sili i le alofa o whawhine. Praise the Lord. Wow. E bakau kia hoi le koi ngā alofa. Mā ngai o whapalama. E si la unga, si whaika unga mai la. My Jonathan, I miss you most. I loved you like a brother. Wow. You were truly loyal to me. More faithful than a wife to her husband. Wow. Was sili aku. Mai lo le alofa le whawhine i lana tani. Kange. Oi vai la le mea le whakusa i le alofa o ka vika ia i o nā tana. A leo ala ku male pūrou o le o le kupu malanga kaurima koe whaia ku maia kala. Ai. Antua tangata ngosi whea mainga matara. Sai e le kupu o ngā ofu. Panga mea walea wapenga. Ke sau e kau ia wai wa ai la i le aso ngei. Laso ngei ma wai lo iunga. Ka pungi ai ma le story au. Ioi. Rane me o lo rima ka ko fa winga i le kuai ova. Rano me le ufai. Amen. Sole. Ia e ko sau foi me ele o se isala elu mai o la maleka. Ale foi fuka mako mai lenga mako ko mai mako mai ki mako wa mako povi mako asing. Ale fo e sau mare me fa mai o e ku le kupu ma mo fa o ki kupu sole fa ko ro fio lo vale ni me e pini upu ngai e upu ho ie o lo iunga le ia le aso ange ia e kapungi ia ia vi ele tu mai upu ia pas ia upu ia ke wonga ukau ia va pe we la sole ese male tipo upu ia ilea il mon meo le lofa amen ne lofa le ngai loko ka vika il ka kala le ngo ia yonga ka fa mai ua sili aku amen ile lofa ole fa finge i langa kangi praise the Lord olo winga ele kai fa kusa inga le alofa o se fa finge i songa ko lua ngai le lofa o ka vika ia Jonathan e makua i vai o le la mo ka o ia le la ko fa la mo la i le la mo langi pese o fai atu foi o ia o ina le fanaunga ayuta ile a fana fauta ua tu sia i le tusi ia Sarah le mele le train le fangaunga Israelu fanga u langa peia o kasi le vaenga le lek le ko Israelu o le ai la ongi ala koa ongi ala ko ka fanga u lo tio na Jonathan wa pe ale o se le sipe ngai ia ngā kongua kusa le o ki la kari o kupu o ia le ke le longa experience ile mea ka o fangfanga u ale o ki le ala fa mai loka vika i o ka longa ngā o inga fanga unga yuka i o fangfanga u amen le ala fa mai isi vaenga le i fa mai
Whauta o tusia i le tusia ia Sarah. O le mamalu o Israelu o fasia i au mea mau alulunga. Awe, ua malili toa. Awane i ta ua i kata, awane i ta la i atu i malai o Askelona. Nei oli ei fafine o Filistia. Nei mita ei fafine o e le peri to meina. Oe vai le mapa faore. O ka vika. Pamaia, awangi ka ua i kata. Ama kua o kata rangu foi. O le o kata rangu foi. Filistia. Ala me awangi ka ua i. Ia, malesi tuai pile ka umai o Askelona. Pamai awangi ka ua i. Pe ka la ia kui malai. Ma foi sia. Pamai ngei oli ai fa finge o Filistia. Praise God. O fa finge. Maleanga nuu aku nguia. Ore makua whakupu whala me lave pasta. Mea ngeu fa finge. Peo la koe la nganga i lunga mo kaua mea fa penga. Kai pea ore meranga whai ai. E fa finge i Jerusalem nga wala kua vika male ulu o Koriaka. Wala tau langi fitalia. Ele fa nga fa penga. Ale fa me ka vika i aua. Aua ngi ka ua i kata, aua ngi ka ua i Askelona. Nge i mika i la fa finge o Filistia. Finge o Filistia. Nge i mita i fa fine o we le perito meina. Le wala vea e la mo la kama. Nge i mika i fa finge o Filistia. Nge i mika i foi i ai. Ka ngaka le periko meina le ngafanga ua fa finge. O winga le ua include ai fafinge ia mo la ko kama awa o la ko kama ele ai masisi o la ko e fai ele mele ta o pertome le anga ele o se ku o Filistia o le ku o Israel. Amen. Ia pe o shaula le o papea tu i vai ngare pas ia le anga i fai pule ko ala ia tele my Israel your famous hero lies dead on the hills. And your mighty warriors have fallen. Don't let it encamp or spread the news on the streets of Askelon. The godless Philistine woman will be happy and jump for joy. Ai longo ia kamai le talawo ia le kupu. Wa lo inga e faki fo se si pese pe melenga. Dengan langit talia ia. Maila ia fai peloso matas. Don't let the dew or rain fall on the hills of 𝚗𝗚𝚑𝚘𝗏. Don't let its fields grow offerings for God. The warrior's shield was smeared with mud, and Saul's own shield was left unpolished. Fai punai loso matas. Maunga 𝚗𝗚𝚑𝚘𝚏 ai. Awane iai se sau, awane iai se ua ia te outou, po whanua e tupu ai taulanga, awana lafo i na ai talita atoa, o le talita saulo, pesia ina le whauina o ia i le unu. Ia upo le pesia. The arrows of Jonathan struck and warriors died. The sword of Saul cut the enemy apart. Mai na le fo isia le au fana Jonatana. Ma le pelu a Saulo ile i fua lea. Na i le toto o e na fasia. Ma le ngau o toa. O Saulo ma Jonatana sa pele. Maanga fia i la ua. Maanga fia i la ua. Ino soifo mai. Ua le tea ese fo i lo la maliu. Na sili lo la ta lise ya eto. Sa sili fo i o la fita i leona. It was easy to love Saul and Jonathan together in life. Together in death. They were faster than eagles and stronger than lions. Mea ia le whakusa i kamai kai mea ola. Ma le kai ka inga o ave makupu o Israel. Le
o mangu ia le fa mai pe o le fa ta alise a eto ia wingo kama ia fa mo eso fo ngua ma ko amen o pe o le sao o le aeko hallelujah o mai sa sili foi o la fita i le ona o winga o fika kama ia pe a mo me o mi o le onga ko fi ai ma ka sawa ma me fa pena fika le ngai ia ngai le wori amen o me manga ia ngai nga mai o saulo mai ona tana sa pele maanga fie i la ua ino soifua mai winga mai ai le kupu wa e o saulo mai ona tana le ala o fo yanga male liu fatas e vai le me le fa kusa i e ka amen silia kule ai ko silia kule le ona ba ai ke Ayo le losu mai fa mai afa fine o Israelui. If ta ngisi o tau ia saulu. Sana fa ofu ia te o tau ia mumu. A toa ma mea fa fia. Na ia teu te ua o tau ofu i au e fa amata ngō fia ai. A we ua malili utoa i le taua. I ona tānai ua fasia oi iau mea maua o tinga ina au ono oe lo uso i ona tānai. Sa au matua fia ia te oe. Sa ma eu lava loa lofa ia te au. E sili lea lofa o fafine. A we ua malili utoa. Ua mai mawai au penga o le taua. Wow. Paiwa ai lei eile me kusa le ua koe wha manatu e. Le tupu o tā vita ina ua nofo me le nofo ali. Israelu o le kangaka le ngawha o fua o kou. O le tangata le na teu te hua o tou. E le i koe mawhau a ka vika ni le anga o kupu. Amen. E le toi mana tua e tā vita ngi mea ngā whai e saulo ia ke ia. E o le lama o saulo i lona o lama le tuli loonga ia. Le ima se mea koe mga kua e tā vita. Le ima se mea wha le kongo o kupu koe mga kua. Mai tau mai, le ke le o le kaimi le ngawhai mei kūringa. Mikaele. Ai longo atu le tala ua oti sau. Mei ia tāwita. Ka whine o Israelu, ia o tau mana tua le na wha ufu ia te o tau ie mumu. Amen. Ia o tau mana tua le na teu te ua o tau. Wha mata ngō fie. Wha mata ngō fie ia te o tau. O le kupu. Amen. O le kupu nga ke ua o koe le keu koe e ua o koe sesi. Amen. Ma wha o fua e sesi kanaka o koe o le kupu. Hallelujah. O saulo. Amen. Praise the Lord. Te ala expressa kula ka vika i whai upo e luosu ma leona. Le mele i longa lotu. Amen. Ua sili atu lo ua lofa ia i ona tana lo usu. Ngai lo lea lofa o le whawhine i lana tana. Wow. Awei ua mali liu toa i le taua. Iona tānai ua fasia oe iau mea maululunga. Ua ti ngā ina. Ua ti ngā ina au. Ona o oe lo uso iona tānai. Sa au matua fia ia te oe. Sa ma eu lava ua lofa ia te au e sili lea lofa o fafine. Wow. We ua maliliu toa, ua mawai au penga o le taua. Our warriors have fallen and their weapons are destroyed. Pastor. Amen. E sa koma fisili ngā whai le upu ngai ngā. Upu a tā vita ngā whai ngā whapea. Ua ti ngā ina. O le fisili. O le ale mele ua ki ngā inga i ka vika. Ma ke kau i lo se kali o le mere o ki ngā inga i kawi. Amen. Ua ti ngā ina tā vita ile alfa. Amen. Amen. Ua makua i he tā ka vika. Ile lofa iai. Ia Ionatana. Lefa mai wa sili e kulea. Wa sili e kulea lofa o le whawhinge i langa kangi. Amen. It's so powerful. Amen. Ngai mea o le lofa. Hallelujah. Ue vai e le whapea ngā o se whawhinge ma se kamaloa e apply e le mea le pasta pa kilo iai. E a lofa i sau. Lesi, foi lele ke alofa i sau o
foi le o sisi tamaloa awangi ave se le upule ma ke fai ko se tangata foi le sau best friend o sau best mate pe fa ma o ma ma ko ile nei o ma ke no fai ka le kala le mal mele fa pe nga le ko nga lokore ke o le uso ya pa ko nga no fa ua sili aku i le alofa o le whawhinge i langa kangi. I le maa ua fo i whainga ua mbasta. Pei a lua aso e vala i hoi le pei a ua kausanga a ko maa vala. Pei a hoi le weekend ma kai mironga. Even one day. Oke la longa a o ia o ele ko inga la ngona whapea. Nga kari kongu le i. Hoi le whamai ua sili aku le alofa o le whawhingi i langa kangi. Le alofa lea o tā vita i a iona tama. Le anga whaakolu le linga osi whea ngai ngā kama ia. Ki nganga i loa e foi le iona tana o laela malama e longa kamaka vika. E le i a vea mea ngā mamea ngā break i la whainga wo. Le mawhai. Ongo lea lufa lea. Lea pe o tam whai tau moli e tu i nei whia whi tātou polkalami. Le makau kia lea koe ngā lufa le wha mkalama i. Te tono ngai whai se a inga o ngai ke o ke wha uo me wha pe ngai kari kongo ye. O ngā mako i close ane mawhatanga whai le masisi a inga. Sisi ungari. E ke lo ngāne me le mo te whai e tua. Makau kia. Ngai ua sili ako. Ngai lea lofa o whawhine i lana tali. Ia, peo se au le koe whapapako pas. Le maa ngai a ke leo me le ua. I le chapter mua le. Le ua angai mai ka vika i lunga o le. O le aka. Awe matupo i Israel. Mane ngā lolo. Ia, i ele tu moni ma wha maon. Ua matua i mawhatia tā vita o ngolo ngā rufa. Aise, a tātou toi tepa i tua i le whaasolonga me ngol tātou pukalami. O whea ngai ngā ose kama i elinga mai whea ngai. A ele i iai se whea ngai li whaapea ngā soli e se si se whea ngai ngā whea ngai. A e kako wawa aifo i upo o la whea ngai. O i ka ku ke loa le mawhanga whanga o lea rufo o le siris. Ia ngai ke mai whaafunga mai nefes. Ke loe ofo i ate oi. Ai longu atu le tala. Ua i se me tupu i se tangata i pele i ate oi. Ke mawhakia i loa rufo. E ke makoi e ki ngā ingai e koe whaasolo a koa memri o le lua mafukanga o lua mea e masangi ngā whai. Ia kai pei au ngā. Ia koe al tamai a Leatinuu. E mā ofo i ngā lua e wha Leatinuu. Ia. E pei a o lor ke me wha mā vai. Ia e whaiwhea ngainga. Whainga tā, ai o le moni ngā o le upua le tua ingo wa longo tā vita i le uti o sau. Ngā moko i mawhatia tā vita. O ngā o lo ngā lufa ia i o ngā tana. Ai sea, o ka ngaka ngā whaasau inga o lo ngā o. O ka ngaka ngā kūmo ia i keimi o onga whainga kāma o ngā popuanga. O le ka ngaka ngā kali o ngā manga. A ka koe tepa i tua i kele muka upu mwaia. Kule ka vika, sau yonga kanga. Ele ise meo a whai ngai. Naka ku koe ke paiku. O i ka ku kei loa, ngā maku wa i tā ka vika. Ngā maku wa i ki ngā ka vika i ngā ua longo atu le tala ua util tangata o le tu. Hewa i upu ngā lafo ka maali. A we ua maali liu toa. Ua ma wai au penga o le tau. Maunga o kile po ai. Awangi ko iei se sau. Amen. O le maunga ngā lafua i ele kalika. Mo whai mai ei. Pei le kalika sauro ele o se kalika ngā wha unga i ova.
Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Whamanuia le atoe te oi sa moa ne fiafi. Amen. E leanga le lei o le atoe atu o le LAOAI. Praise the Lord. Te langona fo ne fiafi. Ia o se awa onga le lei mo tatou. Ia le mafutanga a oe matangata e pele ia toi pe on sa nota mea le tu e le nga o le vāru fafine ma le tane a palai e le alofa a longo le tala ia te o se mewa kupu i saua fafinge po saua kari. Hallelujah. E ke kinga hinga e ke hurt e ke makua i e mafakia pe a e longo se longo se tala wa tupu se me i loa tali i polo wafi ke le ngofo le le e vai le menga whetawit ma langi e tā vitale le video saua mai o nātana. Amen. Ma le whamangaku ia Israel awan i ngalo ia te oto le anga le lei o le tangata o le atua ia te oto. Amen. O le tangata na whaamata ngofie ina oto o le tangata na teu te ua oto. Nela a e sere manga ngai o por pesa ka maru. Ia e tui nātu i lau songa Leatinuu wa fo i le wha mai a ina o le tatou LAOAI ne fiafi ma se wha whunga mai o Samoa. Ia ma lau Christiano ma la ngana wha alualu. Pastor, ke loga le si upu ma lia le kokongo le pese le wha mai e ia tāwita. Ia o tō whetā nisi o ngā sauru. Amen. Ia o tō whetā nisi o ngā sauru. Aisea, ma whauwhaula i mea i. Le sa whai e le kupu i ala. Wha ofu i ofu mō. Mea, ma anga ka penga. E wia le sa iei o ngā wha le kongu le vau ia ma le atua. Le sa plei ia langa pāti ko kongu o Israel. Langa o ia o le kupu. Alleluia. Ale ma ngai o ia upu. Aka kumufu ki maka ko makofo. Solo. Pia le wingo tala le o ke whaia kua uia. A onga mongi le meo le alufa. Pia onga whaia kufu le whapia ngau le vāfo le tane ma le whawhine. Le tane ma le hawa. Pia whoringa mai i le ngau le paunga. A ki kilo i upo le kupu le whai. Le wha mai ua sili a ku i le whawhinge i lana tane. O le makua i pao a le upu le o mawhawha. O le whoringa mai i, e pao aku le mawhukanga ma le alofa le sa i a ka vika ma iona tana. Ngai lo le whawhinge i lana kanu. Hoka se mahi. Ia le asea o onga mo tātou le iwi. Nei ke ngufo mo e kanu. Nei ho ima ke ngufo mo. E ka ua ke le meo le alofa. Leanga o kangaka leo tāwita pe a kaku mawhawhau e. O lei e ke leo ka ringi le kamaro. Le kangaka ngeo. Peki o whiriwhiria e le atua e. E whai makupo i sa wae. Waisea, leanga kilo e sila i le atua o la kiki. E le ngofo se aia ngofo le vau. I le ao malepo. He's a shepherd. Au mai e le kua i wale ko leo ma moi i pe wa ke mi fa le kong wai a fai foi upo ngo a mai a oi mai fia mani menga leo ma moi le mele wo sau ia ka vika leo o le ngu fili o le ko wai langa i leo ele e loa e masangi leo ngo ma moi a mai lola i leo ngu e lo foi la leo i tamata ma le ngu fili o le Amen. Peo lo e si senga o le tupu mua. A ki kilo i ngalo su e asingi nga kere i maua. Nongo inga e le isonga experience. Po ele le esa lida. Po ele ise experience po ele le ia saulu. O se kangaka po ele le e loa lua su ese maamoe, su ese asingi, su ese povi o whatever. Ia ka kilo la i akavika. Le whama i akavika. Wamai ngā laku le onga ma le pea o makamai mamoe. Alu aku a fuki mai le awa le onga mai le makamai mamoe le nguku. Waila i. Ia whapea ngā wheri pea.
ro ese senga lana o le kupu mua le ma le kupu longa lua le a le fa mai ua o iloa me tangata o le whanau e ese e whai ma tupu o Israel ua o iloa le tangata e manga o aile e manga o aile loko po le fina ngalo le ku kilo le tangata ia le alawa la makanga le o kako mata upu le lua Samuel ia le taimi le alawa me i mai la ka vika fai mo kupu Israel ia o le Moses so o ngata to mata upu tai ia te tato dia fatasi le lofo ngale ngale o le tua ia le taimi nei ia o le afangata mai ia le tato por kalame mal tato faso nei fe le manatu ia ua e mawase whalumanga whaleanganga mātango fie nevia ia tā oso ina i pēr ia lo nganga ia whawhanga ina pēr ia o tātou nganga i lea kaimi i malea kaimi ia o tātou iai ma whataritari atu i le aso lena fola mai o tātou li i o Jesu Kiriso e a fia o mai ai e si tia lana e kālesia ia o taimi nei ia o le a tātou tatalo i o vaile atua o lo mātou te maa ma te momori atu pea le taulanga o le loto whaftai i la wofio. Lea ua whai wina le sa vali le nei e whiawhita maa ua mai ale ngā ruenga e le ma e a au na ro mātou atua. A ua mata talo nei e whiawhia ngā paia se ia e whaahatoa lau upu ia ai o whina ngalo maloto o lau nuu malau e kālesia ta maa ia ele nei e whiawhi. Fa malama tili la upu ia ai o finangalo maloto ai mai se o le au paia o le au pele o le au fatuatua o le au kerisiano ai mai se o le tino keriso ia ine nei e fiafi lo mātou tua ia alwatu male mana la upu ia lave ina se anganga mo lo malo ai o le sili ia fa mano si ai le tino keriso ine nei e fiafi e ala i lau upu fola lo mātou tua tama o se upu o mātautala ai o le tusa malau finangalo. E poto ari tautai ai se seia na tu yama. Whamangalo mai ma ua o au na se upu se tala. Ua mawhaso ai o le tusa malau whafonga le tua. Mangalo mai i ma ua o au na. Talo nei e whiawhi whamanuia. Iau au na mo lato whalitua i leto vine ma leto vine lo mātou atua. Whamanuia le tino kiriso e nei e whiawhi. E mai se o makaanga. Nga le nei ala leo ma le nei ala ata ma le nei por kalame o le LAOAI o le malo le tupu tama. Ia sauni ai i mātou uma. I le aso leo lo ma whatou whataritali umatu i ai. O le aso e te fio mai ai e si tia lau e kālesia lo mātou atua. Whamanuia lau o ona ia Mike po ai le poto ma le ata mai. Awa le whatautaia o le nei ala leo ma le nei ala ata. Awala ue kālesia maritino keriso. Awa ne ingata i te tonu o niu sila nei. Ai a whapena o na o atu i tulu inga uma o le nei i lalorangi. O whea o au mauai ma mai moa mai eina i o mātou tangata. Sa moa i le nei e whiawhita ma ia o atu i ai lau upu i le nei e whiawhi. Manuia sunga le whawhiangainga marwhaitua le pa ia o le nei e kālesia. Ona o le whaitoto o le nei maru o te tala. Mo lau au whai ngā ruenga i le awhiwhio mai ai. Le fola atu ai le tala le nei o le malo o le tua te mātou te le whangaluina si o mātou atu nu pele o Samoa. Au mātou au mawai atu nu ese e ta tala o mātou whamalama mo mātou wawa ai atu si o mātou atu nu pele o Samoa. Mātou te talo atu mo Samoa mo sona manuia. Whamanuia re tamaita i pale mia malana whai ngā malo ma le kapeneta. Ta mai le nei e whiawhi. Ngia fōai le poto ma le ta mai lau fio. Awale taita ina o Samoa mo sona manuia ata au. Whamanuia fōi le tua ngai ma le taita i le li ero mātou atua. Ia avea i lato uma o le tino tasi. O le tino o le Samoa au uli lo mātou atua. Whamanuia lo mātou atua. E le whangaloina Israelu ma Jerusalem ma le mātatalo le e whiawhi. Nga e whetalai na ia mātou tatalo mo le file mū
o Ierusalema ma Israel uma lo mātou tua tamau mātatalo ia tu waile angelu ma le pelu wafi e feliu li wai mai sasae masisifo o mātu masauke a o si o mai o na fili mai o na tu uma ia tu waile angelu e leo ma pui Ierusalema ma Israel uma ia ile nei e fiafi mātou talo mo le file mu le laurangi tama ia awa e tūlo pule e awao lau pule e te pule awao i mea uma i le langi o le lalolangi ma lalo ifo le lalolangi nei o la Iova ia lo mātou tua tama o mātalo ne fiafi se upu se tala ua le longo maalie lau whaafonga le le fiafi le mātou tua pa mangalo mai i maua o au ai watu mea uma i lau fio le viinga o le whaamanu ma le whanetanga e vi ia ai o e nei se o watu le whaavavau lalo ona o Iesu amene ma amene ia vi ia le tua nei viafi mai a tia nei le tinu malo komufolu pa pe foi sunga ia pasta Mike Bureta ia mate fatu Samoa nei tu la viafi to fa soifua Samoa One